Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Technician Repair. Mi nombre es Noel Matute. Voy a compartir este conocimiento con ustedes, mi humilde conocimiento. Me llegó esta troca, es una 2020 Ford F53, el motor 2B 7.3. Este motor traía un misfire en el cilindro número 7, ¿verdad? Aquí está el cilindro número 7. Logré hacer el pre-now porque solo me dan 45 minutos para hacer el diagnóstico. Lo más que me dan para hacer el diagnóstico y de ser. El cilindro número 7 era el que fallaba. Aquí está en free frame, ¿cierto? Como estaba ocupado, entonces estaba haciendo otro motor del motor que les comenté que hacía un ruido extraño. Entonces tenía otros troques aquí haciendo otros trabajos, entonces no tenía espacio. Este troque estaba afuera, pueden ver, estaba afuera, y lamentablemente en el momento que estaba afuera le robaron el catalítico en pleno día. Entonces aparte porque no me daba tiempo de hacer el video porque pues estoy aquí en el trabajo, cierto. Entonces ahorita les enseño que el catalítico se lo robaron. Pueden ver, ahí está, no tiene catalítico, se lo robaron. Entonces, una, no me quedó tiempo de hacer el video en ese momento, y dos, porque también iba a hacer ruido. Entonces pues así está la situación, pero ya lo tengo quitado el motor porque aquí pues se trabaja lo más rápido y efectivo al estilo dealer. Casi la mayoría de las partes que pongo aquí, 99% son partes originales. Aquí está quitado el motor. Este hacía ruido en el cilindro número 7, como les digo, y lamentablemente pues se tuvo que quitar. No me dio tiempo de grabar porque, como les digo, iba a hacer ese ruido y pues el tiempo, ¿verdad? Bueno, aquí ya está quitado. Si me queda tiempo y me dan la oportunidad los patrones de desarmarlo, lo voy a desarmar porque aquí el chiste es desarmar y ver cuál es el problema. No suele quitar y poner, ¿cierto? Entonces allá están las demás partes, ¿ves? Que se quitan, ¿verdad? Sí, las demás partes que se quitan. Entonces es todo. Y aquí tengo el motor nuevecito. Este motor viene del dealer de la Ford original, solo para poner los accesorios. Ya viene con su bujía nueva, los NAC sensor, trae el CAN sensor, los pullers, los brackets. Solo se le pone cierto, el tension no lo trae, puller tampoco no lo trae. Ya viene con su water pump, todo. ¿Ves? Este es el motor nuevo que se va a poner, nuevecito del dealer. Ahí está, ya viene con sus inyectores. Si ponen un motor de esto, se lo digo por experiencia, un 7.3 del 2016, 2017 al 2020, asegúrense que pongan los inyectores nuevos, porque si no se van a llevar una sorpresa. Se lo digo por experiencia. Ya viene hasta el filtro, ya viene puesto, filtro de aceite, ya trae aceite el motor, la bujía. Solo se tiene que poner el flywheel. Si van a poner un motor de esto también, les recomiendo que pongan el flywheel nuevo. Por experiencia se lo digo. Aquí están los motor mount original, todo va nuevecito, todo nuevecito, nada aftermarket, todo original. Aquí están los demás accesorios que tengo. Están ignition coil, ignition cable, están original, nada aftermarket, todo original. Motorcraft, ¿ves?
modo que están. Lo que no viene, también no viene el crank sensor, no viene. Aquí está nuevecito. Este es el crank sensor en este motor. Aquí está el crank, los NAC. Ya venían, patrón, no sé. Bueno, aquí va el crank sensor. Pueden ver, este sistema sí lo trae. ¿Ves? Este es el crank sensor viejo. ¿Ves? Se cambia nuevo. Oh, que por qué no pone el mismo. No, hay que poner nuevo. Así es fácil. Sí, yo sé por qué le digo. Hay que poner nuevo y después hacerle un aprendizaje a todos los sensores. Bueno, es todo lo que les quería mostrar. Y si puedo y me da tiempo, voy a ver si tengo la oportunidad de grabar para cuando ya lo tenga listo el motor, y a ver si puedo desarmar. Lo que me interesa es desarmar para ver qué es lo que tiene, ¿verdad? Eso es lo que me interesa ver también. Ahí está. Listo. Así se quita el motor, se limpia todo. Tiene que limpiarse todo bien, que se vea bien presentable. Nada de solo poner y así sucio, no. Que se vea limpiecito todo. El taller está limpiecito, pueden ver. Está la poderosa. La poderosa. Aquí está la computadora de la Ford. Pueden ver la máquina de los inyectores, accesorios que tengo para poner parte, accesorios extra que compran los patrones. Barco del gasket, todo, ignition coil, todo. Aquí un poco de todo para no batallar. Y ahí está. Bueno, espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal. Tenía problema en el cilindro número 7, misfire. Solo le estoy diciendo lo que pasó y lo que encontré, ¿verdad? Es todo. Ahí está. Saludos a todos y hasta la próxima.